האלט מיר די משנה, די נייע מסכתא, מסכת סנהדרין, דף ב' עמוד א'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכי' עליו השלום, מאן די טעלעפאן sponsor רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה. so, אונז האבן געענדיגט די מסכתא, מסכת בבא בתרא בסייעתא דשמיא, האט מען געלערנט פון רבי ישמעאל. רבי ישמעאל האט געזאגט הרוצה להחכים, איינער וויל ווערן קלוג, יעסוק בדיני ממונות. so let's take the advice and go right into it. זאגט די הייליגע משנה, דיני ממונות. so בדרך כלל ווען מ'זאגט דיני ממונות, it includes זאכן שבין אדם לחבירו. איז די הלכה וויפיל דיינים דארפן דן זיין, וויפיל גייט זיין די בית דין בשלושה, ס'איז גענוג מיט דריי דיינים. משלים פון דיני ממונות איז גזילות, that's common, we all know what that means. וחבלות גייט מיינען איינער וואס שלאגט זיין חבר, איז מזיק זיין חבר, איז טוט די נזק צער, ריפוי שבת און בושת, איז בשלושה גענוג דריי דיינים. נזק, דאס איז ווען דווקא ווען א מענטש אדער א בהמה איז מזיק א מענטש, וחצי נזק, יענץ איז געווען ביי א מיעוט, so נזק איז ביי א מיעוט, וחצי נזק איז ביי א בהמה תם. תשלומי הכפל, ווען מען גנב'עט א regular חפץ און מען שווערט פאלש צאלט מען double, ותשלומי ארבעה וחמישה איז דא טייל מאל וואס מען מען גנב'עט א שעפעלע אדער א אקס און מען שעכט עס אדער מען פארקויפט עס, גייט מען צאלן פיר אדער פינף מאל, די אלע זאכן איז בשלושה, דארף מען האבן דריי דיינים. וואס איז די common denominator, די equal זאך צווישן אלע דיע זאכן? ס'איז דיני ממונות, מ'איז דן טאמער מען דארף באצאלן אדער נישט. next, האונס, איינער וואס צווינגט א נערה בתולה, א פנויה, צו טון א עבירה, והמפתה, ער רעדט איר איבער צו טון די עבירה, ממילא דארף ביי ביידע דארף ער באצאלן די פופציג, חמישים כסף דארף ער באצאלן פאר די טאטע פון די מיידל. now די אונס איז בכפייה, די מפתה איז ברצון. ס'דא א נפקא מינה צווישן די צוויי, ווייל ביי די מפתה, די סכום וואס די טאטע, וואס ער דארף באצאלן פאר די טאטע, דאס איז איר כסף קידושין, ער דארף נישט צוצאלן נאך עפעס צו איר מקדש צו זיין. so די קידושין includes די פופציג, it's included אין די פופציג חמישים כסף. ביי אונס, אפילו אויב זיי גייען בלייבן חתונה געהאטערהייט ווייטער, דארף ער נאך אלץ באצאלן פאר די טאטע די עקסטרע חמישים שקל כסף. ביי מוציא שם רע, עס מוציא שם אז זיין פרוי די נערה, ער טענה'ט אז אמאליגע חתונות איז דאך געווען צווישן די אירוסין און נישואין איז געווען א יאר מיט א מיטוואך, right? so אבער זי איז א אשת איש לכל דבר ווייל ער האט איר שוין מקדש געווען ביי די אירוסין, so טאמער טענה'ט ער אז זי האט מזנה געווען צווישן די אירוסין און די נישואין און ס'איז אויסגעקומען אז ס'איז שקר, דארף ער באצאלן פאר די טאטע נישט פופציג נאר הונדרעט שקל כסף. די אלע הלכות איז בשלושה דברי ר' מאיר, זאגט ר' מאיר די אלע הלכות איז אויכעט ביי דריי ר' מאיר include עס אין די regular דיני ממונות, וואס די amount פון דיינים וואס דארף זיין איז דריי. וחכמים אומרים די חכמים זאגן מוציא שם רע איז בעשרים ושלושה דארף זיין 23 דיינים, פארוואס? מפני שיש בו דיני נפשות, אויב גייט קלאר ווערן אז למעשה האט זי יא מזנה געווען איז זי עונש בסקילה, דיני נפשות דארף זיין 23 אזוי ווי מ'וועט זען ווייטער אין די גמרא. טאמער האט זי האט א מענטש עובר געווען אויף א עבירה וואס מ'דארף האבן די 39 מכות, מלקות, איז בשלושה ווייטער דריי דיינים. משום רבי ישמעאל אמרו אז ס'איז בעשרים ושלושה אפילו בעל מלקות איז אויך 23. ס'קען זיין we are trying to avoid ס'זאל נישט זיין קיין דיני נפשות, really מ'וועט זען די גמרא מער די reasoning אבער די goal איז מיט די דיינים זענען דן וויפיל צו געבן ס'זאל נישט אויסקומען צו זיין דיני נפשות, right? right but the concept of giving מלקות איז א, לאמיר זען לאמיר ווארטן פאר די גמרא מ'וועט זען די גמרא. איבער א חודש, צוצולייגן נאך א דרייסיגסטע טאג, ס'זאל זיין א חודש מלא versus א חודש חסר פון 29 טעג, איז בשלושה. איבער א שנה צו מאכן א אדר שני, ס'זאל זיין 13 חדשים אין די יאר, בשלושה דברי ר' מאיר. ר' שמעון בן גמליאל אומר בשלושה מתחילין, you start the process, לאמיר זאגן להבדיל אין אונזערע צייטן די lower court system, דריי דיינים, ובחמישה נושאין ונותנין די give and take די oral arguments וועט זיין מיט פינף דיינים, וגומרין מען גייט confirm ען בשבעה מיט זיבן דיינים. now בדיעבד ואם גמרו בשלושה they did the whole thing נאר מיט דריי דיינים מעוברת איז שוין די חודש confirmed אלס די דרייצנטע חודש און מען דארף נישט ברענגען פינף און זיבן צו ענדיגן די זאך it's good enough אזוי ווי ס'איז. דער משנה איז פון די לענגסטע משנה'ס, מען גייט דא רעדן וועגן 35 מושגים, 35 אנדערע סארט דינים throughout this משנה. סנהדרין גראדע איז די צווייטע צו די לענגסטע מסכתא מיט ווערטער. ס'איז גאר א לאנגע מסכתא און רוב נ"ך ווערט צוגעברענגט דא. טייל רופן עס, רבי סטעפאנסקי coined it, די נ"ך, ס'דא ש"ס קטן, ס'דא נ"ך קטן. סנהדרין איז די נ"ך קטן. על כל פנים, סמיכות זקנים. so בדרך כלל, רש"י לערנט, די הלכה איז אז ווען איינער ברענגט א קרבן, דארף מען מאכן סמיכה אויף די בעל הבית פון די קרבן מאכט סמיכה אויף די קאפ פון די בהמה. ווייל ווען די סנהדרין זענען דארפן ברענגען א קרבן, דארפן זיי לייגן סמיכה אויף די קאפ פון די פר. וועלכע סארט בהמה רעדט מען וועגן דעם? מען רעדט וועגן א פר העלם דבר של ציבור, ס'הייסט יעדער פון די דיינים פון די סנהדרין גייט גיין separately און מאכן סמיכה, און ווען זיי האבן גע'פסק'נט אויף וואסערע סארט עבירה, אז זיי האבן גע'פסק'נט א פסק וואס מ'איז מחיוב אויף דעם כרת, און רוב ישראל האט אזוי געטון בשוגג. so פשוט לערנט מען אז מ'רעדט וועגן די סמיכה וואס די רבנים דארפן טון ווען זיי האבן גע'פסק'נט wrong. גראדע דער רמב ם אין אויף די פירוש המשניות זאגט אז מ'רעדט וועגן די סמיכת זקנים ווען מ'איז ממנה א נייע דיין, מ'געבט סמיכה פאר א דיין, similar צו וואס שטייט ביי יהושע ויסמוך את ידו עליו, משה רבינו האט ארויפגעלייגט זיין האנט ויצוהו, דורכדעם איז ער געווארן א ראוי צו זיין א דיין און באקומען די סמיכה איז ער א דיין. so סמיכת זקנים, ועריפת עגלה, מען גייט measure ן וועלכע שטאט איז די closest צו די פלאץ ווי דער מענטש איז געשטארבן, ווער גייט דארפן ברענגען די עגלה ערופה, איז בשלושה דברי ר' שמעון, זאגט ר' שמעון ס'איז גענוג דריי דיינים. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט סיי די סמיכת זקנים whatever it means, סיי די עגלה ערופה איז בחמשה דארף זיין פינף דיינים. החליצה, ווען מ'איז חולץ, מ'מאכט חליצה, ווען א ברודער איז געשטארבן אן קיין קינדער רחמנא לצלן ער וויל נישט מייבם זיין, והמעונן, ווען א קליינע יתומה זאגט אפ איר מאן, די טאטע, די ברודער אדער איר מאמע האבן איר מקדש געווען צו א דרבנן'דיגע קידושין קען זי ארויסגיין אן א גט, דארף זיין בשלושה דארף זיין דריי רבנים. נטע רבעי, פירות וואס זענען געוואקסן אויפן בוים די פערדע יאר, און מעשר שני, שאין דמיו ידועין, למשל ס'איז פארשימלט געווארן and there's no price currently אין די market אויף אזא סארט זאך, דארף מען אפשאצן די value בשלושה מיט דריי דיינים. מיט די גמרא דף י ד עמוד ב' וועט קלאר ווערן אז פאר דעם דארף מען נישט האבן קיין דיינים, מען זוכט נישט דווקא רבנים, נאר מען זוכט א מומחה וואס ווייסט די value, די actual value אויף אזעלכע פרוכטן. איינער וואס לייזט אויס הקדשות, א זאך וואס מען האט מקדיש געווען פאר בדק הבית, דארף עס זיין בשלושה, דריי רבנים. הערכין המטלטלין בשלושה, א מענטש וואס האט מקדיש געווען ערכין, ער האט געזאגט די value זאל זיין פאר הקדש, so מ'וועט זעהן מער באריכות י ד, דף י ד עמוד ב', דף ס ו עמוד א', איז בשלושה as well. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, אחד מהן, דאס הייסט איינער פון די דריי רבנים דארף זיין א כהן, ווייל ס'שטייט אין פסוק, כערכך הכהן כן יהיה, עס זאל זיין according צו די value פון די כהן, so איינער פון די דריי דארף זיין א כהן. וקרקעות, די קרקע וואס מען וויל אויסלייזן פון הקדש דארף זיין דורך תשעה, ניין regular מענטשן, וכהן, א כהן זאל זיין איינער פון זיי, די גמרא וועט שוין ברענגען ווי exactly זעהן מען די מקור צו די הלכה. ואדם, איינער וואס וויל זיך אויסלייזן אליינס פון הקדש, כיוצא בהן איז similar צו קרקע, עס דארף זיין ניין מענטשן plus א כהן, די גמרא גייט שוין ארומרעדן ווי אזוי שייך מקדיש צו זיין א מענטש, מען לייזט אויס א מענטש, וואס איז שייך מקדיש צו זיין א מענטש? ערכין, okay, אבער that's one way, לאמיר זען, מ'וועט זען אין די גמרא. דיני נפשות, איינער וואס איז עובר א עבירה וואס מען דארף אים literally הרג'נען, בעשרים ושלושה דארף מען האבן 23 רבנים. הרובע והנרבע, א אקס וואס האט געוואוינט מיט א פרוי, וואס מען גייט הרג'נען די בהמה, now די חידוש דא איז, even though מען רעדט דא סך הכל וועגן הרג'נען די בהמה, מען רעדט נישט וועגן הרג'נען די פרוי, מען רעדט סך הכל וועגן א הפסד ממון פאר די בעל הבית, נישט דיני נפשות, לכאורה וואלט געדארפט זיין גענוג מיט דריי, איז די משנה מחדש מען וועט זען פארוואס, אבער עס דארף נאך אלץ זיין 23. און די זעלבע זאך א בהמה וואס א מאן האט געוואוינט מיט איר, איז גייט מען הרג'נען די בהמה, איז בעשרים ושלושה, just like די מענטש וואס מען גייט הרג'נען דארף זיין 23, אזוי דארף אויך זיין די בהמה, שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק לגבי די שור וואס האט געוואוינט מיט א פרוי, והרגת את האשה ואת הבהמה, און די תורה האט צוגעגליכן געמאכט א היקש just like די פרוי ווען מען גייט איר הרג'נען דארף זיין 23 אזוי ווי any אנדערע דיני נפשות, אזוי אויך די בהמה דארף אויך זיין 23. ואומר שטייט אין פסוק לגבי א בהמה וואס האט געוואוינט מיט א מאן, ואיש אשר יתן שכבתו בבהמה מות יומת ואת הבהמה תהרוגו, האט די תורה נאכאמאל צוגעגליכן די בהמה צו א איש, אז די בהמה וואס וואוינט מיט א מאן דארף אויך האבן 23 just like די מאן וואס וואוינט מיט א בהמה. שור המוסקל, שור הנסקל, א שור וואס מען גייט פארשטיינערן ווייל ס'האט געשטויסן א מענטש און געהארגעט, בעשרים ושלושה דארף מען האבן 23. שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק, השור יסקל וגם בעליו יומת, און די תורה האט צוגעגליכן די שור צו די בעל הבית, כמיתת בעלים, כך מיתת השור, just like ווען די בעל הבית וואלט געווען חייב מיתה, וואלט מען אים דן געווען מיט 23, אזוי אויך די אקס וואס האט געהארגעט און מען גייט אים יעצט פארשטיינערן, דארף אויך זיין 23. נאר באמת די בעל השור איז נישט חייב מיתה אויב די בהמה האט געהארגעט א מענטש, so דער פסוק לכאורה איז איבריג, וואס וויל איך, וואס וויל מיך דער פסוק לערנען מיט דעם? די בהמה גייט מען דן זיין just like א מענטש, ווען דער מענטש אליינס וואלט געווען חייב מיתה וואלט געווען 23, אזוי אויך די בהמה גייט אויך דארפן זיין 23. הזאב, א וואלף, והארי און א לייב, והנמר און א leopard, והברדלס, ס'איז דא similar צו א קאץ וואס עסט אויף תרנגולים און קאטשקעס, טייל ווילן זאגן ס'איז א weasel. והנחש אדער א שלאנג וואס האט געהארגעט א מענטש איז מיתתן בעשרים ושלושה, just like א אקס וואס האט געהארגעט א מענטש דארף מען אויך האבן 23. די תורה האט טאקע געשריבן ביי א אקס, דאס איז נאר אלס א משל because that's the most common, די פסוק וויל נישט זאגן דווקא א אקס און נישט anybody else, דער כאפט דאך אן די משל that's the most common. רבי אליעזר אומר ביי די חיות וואס הרג'נען מענטשן, כל הקודם להורגן, די first one וואס גייט זיין aggressive און כאפן די מצוה, זכה, ער האט געכאפט די מצוה, ווארט נישט פאר קיין second, דו האסט דא א בהמה וואס עסט אויף מענטשן, וואס הרג'עט מענטשן, ווארט נישט קיין second, כ'האב גראדע געזען נעכטן איז געווען א מעשה אין איינע פון די states, hunters האבן געשאסן א בער אויף א בוים, and it dropped on one of the people און געהארגעט די מענטש, איינער פון די hunters, so these things happen, go ahead. יא, ס'איז ממש דער שמועס דא, יא, current events איז best. א real שלומיאל מאר, ווייסט די, איינער האט געוואוסט די חילוק צווישן די שלומיאל שלמזל און די נודניק? ווען די waiter טראגט soup און דרייט זיך איבער אויף א מענטש וואס זיצט דארט אויף די זייט, so די שלמזל איז די waiter, די שלומיאל איז the one that got it, די נודניק געפרעגט אויב עס ווערט chicken אדער vegetable. יא, רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט, מיתתן בעשרים ושלושה, די מיתה פון די אלע דארף זיין ביי 23, די גמרא גייט שוין מסביר זיין what exactly האט זיך רבי עקיבא געטענה'ט מיט די תנא קמא, די תנא קמא האט אויך געזאגט 23, so וואס האט ער מיך דא מחדש געווען? יעצט פאר מען גייט ווייטער לאמיר קלאר מאכן, יעדע שטאט האט געהאט א חיוב ס'זאל זיין סיי א בית דין פון דריי און סיי א בית דין פון 23, די גמרא די סוף פון די פרק גייט מברר זיין וויפיל מענטשן איז considered א שטאט אז מען זאל שוין האבן די חיוב צו שטעלן א בית דין פון 3 און 23? Obviously טאמער ס'דא א דערפל און ס'דא א מנין פון אידן דארף מען נישט האבן קיין דריי און זיכער נישט קיין 23. So און גראדע די שיעור איז נוגע סיי אין ארץ ישראל און סיי אין חוץ לארץ. Now ס'דא א בית דין וואס איז נאר דא איינס פון דעם. וועלכע בית דין? די בית דין פון עין א', די 71, וואס דאס איז נאר געווען אין ירושלים אין די לשכת הגזית אין די בית המקדש. די משנה גייט אויסרעכענען וועלכע זאכן דארף דווקא זיין דווקא אין די בית דין הגדול שבירושלים. Now מענטשן מאכן טעותים, מען זאגט די reason פארוואס היינט איז נישטא קיין דיני נפשות, מען פסק'נט נישט קיין דיני נפשות, ווייל ס'איז נישטא קיין בית דין פון ירושלים פון עין א' וואס פסק'נען דיני נפשות. Now but it's true and it's not true. It's not true ווייל אונז לערנען דא אין די משנה אז דיני נפשות פסק'נט מען בעצם מיט א בית דין פון 23, וואס מען שטעלט אוועק אין יעדע שטאט, און מען דארף נישט פסק'נען דיני נפשות דווקא אין ירושלים, מען קען עס פסק'נען אין יעדע שטאט. אבער די אמת איז יא אמת ווייל בזמן וואס נישטא קיין בית דין אין ירושלים קענען די אנדערע שטעט נישט פסק'ן קיין דיני נפשות אפילו אין די אנדערע דערפלעך. כדי מען זאל האבן די authority צו פסק'ן דיני נפשות אין אלע שטעט דארף זיין א practicing בית דין אין ירושלים וואס זאל פסק'ן. איז במילא יא, אבער נישט ווייל דארט דווקא האט מען געפסק'נט די דיני נפשות. Correct. So די הייליגע משנה. אין דנין לא את השבט, נישט אויב א certain שבט פון די 12 שבטים, רוב פון זיי האט געפסק'נט, האט געדינט עבודה זרה במזיד, ולא את נביא שקר וואס מען גייט אים הרג'נען בחנק, ולא את כהן גדול וואס האט געטון א עבירה וואס א רעגולער מענטש וואלט מען געהארגעט, אבער היות ער איז דער כהן גדול האט ער special rules דארף עס זיין דווקא אלא על פי בית דין של שבעים ואחד, only פון א בית דין פון 71. דאס הייסט א כהן גדול האט געטון א רעגולער עבירה וואס א ישראל וואלט מען געהארגעט אין א רעגולער בית דין. היות ער איז דער כהן גדול קען נאר די גרויסע בית דין פון עין א' פסק'נען, obviously אין די גמרא האט מען אלעס ארויסלערנען פון פסוקים. זאגט די הייליגע משנה ווייטער, ואין מוציאין למלחמת רשות. So רשי לערנט, any מלחמה וואס איז נישט פון יהושע איינצונעמען כיבוש ארץ ישראל איז considered א מלחמת רשות. Now דער רמב"ם לערנט אז מלחמת עמלק אדער צו ראטעווען כלל ישראל פון any מלחמה וואס קומט יעצט וואס קומט אקעגן זיי איז also considered מלחמת רשות. But טאמער ס'איז סתם ווייל פאר באקוועמליכקייט איז כדאי איינצונעמען סיריע און גרעסער מאכן ארץ ישראל, איך ווייס נישט טאמער safety would come in, לאמיר עס רופן just פאר באקוועמליכקייטן, that would be א מלחמת, כ'האב special געזאגט, איך ווייס נישט טאמער safety would be part of the consideration, מלחמת רשות. יעצט האב איך פארלוירן די פלאץ, אזוי זעט מען אויס, yes. אין מוסיפין על העיר, מען קען נישט גרעסער מאכן ירושלים, גרעסער צו מאכן די borders פון ירושלים, ולא על העזרות, נישט די עזרות פון די בית המקדש, which would be a difference ווייל ירושלים קען מען עסן מעשר שני, פארשידענע קרבנות קדשים קלים קען מען עסן אין גאנץ ירושלים, אין די עזרה קען מען עסן די קדשי קדשים. So דו קענסט נישט גרעסער מאכן די property, אלא על פי בית דין של 71, נאר פון א בית דין פון 71. So מען טוט similarly צו דעם, ווען מען איז מקדש א בית החיים, מאכן די רבנן הקפות, מען זאגט פארשידענע פסוקים און מען רופט עס מקדשין בית החיים, מען האט מקדש געווען די בית החיים. Now ווען ס'דא א נייע בית החיים, מען באגראבט די ערשטע מענטש, פירט מען זיך אז ס'בלייבט איבער דארטן איינער שלאפן א לעבעדיגע מענטש, אז די מת זאל נישט זיין דארטן אליינס, מען try ט צו טרעפן א נפל, ס'זאל זיין נאך א body. די מת זאל נישט זיין דארטן אליינס. ווען די סקווערע רבי זכרונו לברכה איז נפטר געווארן באלד 60 יאר צוריק, כ'ווייס נישט, איך מיין כ ח דאכט זיך מיר איז ער נפטר געווארן, האט מען מקדש געווען, דאמאלס איז געווען ער געווען די ערשטע נפטר וואס מען האט געלייגט אין די בית החיים, איז איינער דארט געשלאפן חדשים לאנג, עטליכע וואכן זיכער, כ'דענק נישט, כ'ווייס נישט די פונקטליכע משך, אבער איינער געשלאפן דארטן יעדע נאכט, זיך געדרייט דארט, כ'ווייס נישט אויב מ'קען שלאפן אליינס אין די בית החיים, but alright, somebody did it, און שוין, גראדע מענין לענין, ס'האט נישט קיין גרויסע שייכות, אבער ווען דער באבובער רב זכרונו לברכה איז געקומען זיך משתתף זיין ביי די לוויה, איז ער איינגעשטאנען, איז ער געגאנגען, ס'האט זיך געשלעפט אביסל, איז ער געגאנגען צו ר' מאטיס פריזל'ס הויז. ר' מאטיס פריזל איז געווען א צאנזער איד, ער איז געווען דער mayor פון סקווער פאר ראביי ספיצער. בקיצור, איז האט ער זיך, דער רב זכרונו לברכה האט זיך דארטן אוועקגעזעצט, האט ער באמערקט דארטן אין די שאנק, די ספרים שאנק, האט ער באמערקט א דרכי תשובה. די דרכי תשובה איז פון דער מונקאטשער רב, ס'איז א סך הכל פון הונדרעטער תשובה ספרים אין דיני יורה דעה. אין הלכות פון יורה דעה האט ר' שלמה געזאגט אז אינדערהיים anybody וואס האט געהאט אזא סארט ספר was considered already א תלמיד חכם, ס'איז נישט געווען גרינג צו טרעפן ספרים, anybody וואס האט invested געלט פאר די ספר האט ער געמוזט פארשטיין גוט האט ער שוין דאס איז שוין געווען א הסכמה אז ער איז א תלמיד חכם. now מ'רעדט וועגן א בית החיים, ס'דא א איינער פון די נייע stars אין די English speaking world איז ר' דניאל גלאטסטין א גרויסער רעדנער האט ער געברענגט בשם עפעס א ספר אז ר' חיים וויטאל האט געוואוינט סוף ימיו אין די שטאט דמשק אין סיריע און ער איז דארטן באגראבן אין סיריע אין דמשק, אין Damascus, האט ער געזאגט ער האט געהאט א חלום אז בדמשק מנוחתו, so ממילא איז ער דארט באגראבן, so ברענגט ער אז ס'איז דארט געווען א הויז וואס האט געהייסן בית רימון, בית רימון איז געווען א קלויסטער צו א, כ'ווייס נישט ווי מ'רופט א אראבישע mosque whatever איז, א בית עבודה זרה, וואס ווערט צוגעברענגט אין נך אין די גמרא אז די קליפה דארט איז געווען זייער זייער שטארק. so much so די ארי הקדוש האט אים געשיקט דארט און האט געשיקט זיין תלמיד רבי חיים וויטאל זאל מבטל זיין די קליפה. ס'איז געווען דארט אז יעדע מענטש וואס איז אדורכגעגאנגען, איינער וואס איז אדורכגעגאנגען די בית רימון איז אים אריין א רוח שטות און ער האט זיך געשמד'ט, דורך כישוף האט ער זיך געשמד'ט. Another terrible thing that happened איז יעדע מאל מ'איז אדורכגעגאנגען, ס'איז געווען לעבן די בית הקברות, און ווען מ'איז אדורכגעגאנגען מיט די מת, וואלט די מת would disappear. ס'איז דאך כישוף. so רבי חיים, מ'האט געבעטן רבי חיים אז please help us, די מענטש זאל אנקומען על מקום מנוחתו. האט ער געזאגט אז ווען ס'דא נאכאמאל א מת זאל מען אים רופן. האט ער אנגעזאגט די חברה קדישא, אזוי ווי עטס באמערקטס that something happens, let me know. so מ'איז אדורך די בית רימון, האבן זיי אנגעהויבן שרייען that די ארון became very light, it evaporated. Obviously די מת איז פארלוירן געווארן. האט ער געהייסן stop ן. רבי חיים וויטאל אליינס איז אריין אין די בית עבודה זרה. ער איז ארויסגעגאנגען און האט אוועקגעשטעלט די פיר חברה קדישא ביי די פיר corners פון די הויז, ער האט געזאגט זארגט זיך נישט פון גארנישט, ער האט זיי געזאגט שמות וואס אונז אונז האבן וואס צו זאגן, און ס'איז ארויסגעקומען עפעס ריזיגע גרויסע שווארצע הינט וואס האבן געשריגן קולות וברקים, אבער דער רבי האט זיי געזאגט זיי זאלן זיך נישט זארגן, they didn't worry, after a few minutes האבן זיי באמערקט ווי די גוף פון די מת איז צוטיילט אויף פיר חלקים, was chopped up, בארבע פינות הבית on the four corners. האט ער געזאגט מען זאל דאס צוזאם נעמען, מען זאל עס לייגן לקבורה, און נאך די סתימת הגולל האט ער געזאגט, רבי חיים וויטאל האט געזאגט קדיש, פון דעמאלטס און ווייטער איז די אלע, די whole power פון די בית רימון was gone. האט ער געזאגט אלס א, מען זאל אים באגראבן דארטן ביי די וואנט וואס borders פון די בית רימון צו די בית הקברות, ביי די עק פון די בית הקברות, דארט זאל מען אים באגראבן. עס זעט אויס דאס איז געווען זיין כוונה, ער האט געזאגט מיט די מעשה מנוחתו, אז דאס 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 האט ער געוואלט אויפטון. דאס איז א real way of diverting off topic. אבער either way, אין עושין סנהדריות, מען טאר נישט מאכן קיין סנהדרין פון 23 לשבטים פאר יעדע שבט, אלא על פי בית דין של שבעים ואחד. אין other words, די גרויסע בית דין דארף appoint ן אין די לשכת הגזית יעדע שטעטעלע אז קליינע סנהדרין. ואין עושין עיר הנידחת, אלא על פי בית דין של שבעים ואחד, מען מאכט נישט קיין עיר הנידחת נאר דורך א בית דין פון 71. אין עושין עיר הנידחת בספר, מען מאכט נישט די עיר הנידחת ביי די שטאט וואס איז די border צווישן די אידן און די גוים, ולא שלש, מען מאכט נישט קיין עיר הנידחת דריי שטעט אויף אמאל, אבל עושין אחת או שתיים, איינס אדער צוויי קען מען יא מאכן, again מ'וועט אלעס זעהן די אלע פרטים וועט מען זעהן אין די גמרא. סנהדרין גדולה היתה של שבעים ואחד, די גרויסע סנהדרין איז געווען פון 71, וקטנה של עשרים ושלושה איז געווען פון 23. מנין לגדולה שהיא של שבעים ואחד, וויאזוי ווייסט מען אז די גרויסע סנהדרין איז 71? שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק, את אספו לי שבעים איש מזקני ישראל, נעמט צוזאמען 70 פון די זקנים פון ישראל, ומשה על גביהן, און משה איז געווען on top פון זיי, איינער פון די דיינים, so 70 plus 1 איז 71. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, סנהדרין הגדולה איז געווען 70. משה רבינו איז נישט געווען part פון די בית דין, ממילא we don't count him as one of them. ומנין לקטנה של עשרים ושלושה, וויאזוי ווייסט מען אז די קליינע סנהדרין איז 23? שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק, ווען מ'איז דן דיני נפשות, ושפטו העדה והצילו העדה. so ס'שטייט צוויי מאל די ווארט עדה. so מ'רעדט דארטן וועגן דער הורג בשגגה, ער הרג'עט זיין חבר בטעות. בית דין דארף מען דן זיין לכתחילה און קלאר ווערן, איז ער טאקע געווען א שוגג אדער איז ער געווען א מזיד? טאמער איז ער געווען א שוגג שיקט מען אים צו די עיר מקלט, צו די עיר מקלט, פארוואס? והצילו העדה, מען זאל אים ראטעווען. so זעהן מיר פון דעם אז ביי א פאל ווען ס'איז דא א מחלוקת פון די דיינים, טייל זענען מזכה טייל זענען מחייב, דארף each פון זיי זיין עדה שופטת ועדה מצלת, ס'דא א עדה וואס איז מחייב און א עדה וואס גייט ראטעווען. היות יעדע עדה איז considered נאר א עדה דורך 10 מענטשן, מ'וועט באלד זען די גמרא פון ווי מ'ווייסט דאס, הרי כאן 20 האבן א total פון 20. ס'דארף זיין א עדה וואס איז מחייב און א עדה וואס פטר'ט, each of them איז 10, ממילא ווייסט מען אז ס'איז 20. דארף וויאזוי טאקע ווייסט מען מנין לעדה שהיא עשרה? שנאמר ווייל שטייט אין פסוק לגבי די מרגלים, משה האט געשיקט מרגל זיין ארץ ישראל, עד מתי לעדה הרעה הזאת. Now, יצא יהושע וכלב, זיי זענען געווען פון די 12, but they weren't part of the עדה הרעה הזאת. So וויפיל איז געווען די עדה הרעה הזאת? 10 מענטשן ממילא ווייסן אז די number איז 10. און מנין להביא, וויאזוי ווייסט מען דארף צולייגן צו די 20 עוד שלושה, a total of 23, ווייל ממשמע שנאמר שטייט אין פסוק לא תהיה אחרי רבים לרעות. מ'קען נישט מחייב זיין א מענטש מיתה ווען רוב זענען מחייב אים למיתה, ווייל ס'דארף זיין אביסל מער ווי רוב. So שומע אני, זעה איך פון דעם אז כדי צו ראטעווען, שאהיה עמהם לטובה. מ'גייט יא גיין אפילו ס'איז נאר איינס מער ווען מ'קומט צו ראטעווען, ווייל די סברא איז, די תורה זאגט גיי נישט נאך די רוב ווען מ'איז מחייב, ווייל ס'איז נאר דא א קליינע מיעוט וואס איז מחייב קענסטו נישט הרג'נען, אבער טאמער ס'איז דא א מיעוט וואס איז מזכה אקעגן דעם קען מען יא, ווייל ס'איז פשוט אז נאך די רוב קען מען מזכה זיין און מ'גייט נאכגיין פון זיי. אם כן למה נאמר אחרי רבים להטות, לכאורה איז שוין פשוט פון דעם, מ'זעט שוין פארדעם אז לטובה קען מען יא גיין נאך די רוב, גיי איך זאגן לא כהטיותך לטובה הטיותך לרעה. איך גיי נישט גיין, דאס איז נישט די זעלבע רבים ווען מ'גייט גיין לטובה מזכה צו זיין, אזוי ווי ווען איך וואלט געגאנגען מחייב זיין. פארוואס? הטיותך לטובה ווען דו גייסט מזכה זיין על פי אחד, one person over the majority איז גענוג אז מען זאל קענען ראטעווען. הטיותך לרעה ווען מ'גייט מחייב זיין מיתה דארף זיין at least על פי שניים at least צוויי מער. קומט אויס גייט מען דרש'נען די פסוק אזוי. לא תהיה אחרי רבים לרעות, which means אחרי רבים one more, ווען איך וויל הרג'נען, אבל אחרי רבים להטות, צו מכריע זיין די דין אפילו לרעה, גיי איך יא גיין, איך קען גיין נאך א רבים, א רוב פון צוויי, מתיר צו זיין די דין אפילו לרעה. Now, היות אונז ווייסט מען שוין אז ס'דא א מעגליכקייט פון א עדה מצלת פון 10 וואס ראטעווען, קומט אויס כדי צו מחייב זיין, דארף זיין 12 מענטשן, און אויב אזוי דארף זיין א minimum of 22. Right? ווייל טאמער דו ווילסט קענען מחייב זיין, ס'דא א עדה וואס איז מחייב, which is at least 10. א עדה וואס איז מזכה, at least 10, so we know for sure 20. So דארף זיין א majority מער פון א רוב. So איינס מער, so that's at least 2, a total of 22. That's ואין בית דין שקול. טאמער ס'גייט זיין exactly, גייט מען זיך נישט קענען קיין עצה געבן. ס'גייט זיין 11, 11, בית מיט בית, גייט מען נישט קענען, ס'גייט זיין מחצה מחייב און מחצה מזכה, we're gonna have a problem. ממילא גייט מען דארפן צולייגן, מוסיפין עליהן עוד אחד לייגט מען צו נאך איינס, הרי כאן עשרים ושלושה האסטו א total of 23, ממילא ווייסטו אז ס'דארף זיין 13 דיינים. Now, וכמה יהא בעיר, וויפיל מענטשן דארף זיין אין שטאט, עס איז א real סנהדרין, it should qualify that there is a need and an urgent need for 23, מאה ועשרים, 120 איינוואוינערס אין די שטאט, די גמרא וועט שוין ברענגען די מקור פון דעם, וויאזוי מען ווייסט אז דאס איז די number. רבי נחמיה אומר, מאתים ושלושים, 230, כנגד שרי עשרות, ווייל אין די תורה זעט מען די minimal amount וואס איז געווען א שר, ס'איז געווען שר, שרי עשרות, שרי חמישים, שרי מאות, שרי אלפים, the smallest number is 10. So טאמער ס'דארף זיין 10, 10 דיינים, מיינט אז ס'דארף זיין at least 23, I'm sorry, האסט מיך יעצט צומישט. היות ס'דארף זיין 20 דיינים, דארף זיין at least 10 מענטשן שכוח פאר מיך צוריקלייגן אויפן track. דאס איז געווען מזכה און מחייב. האסט מיך אראפגעפירט פון וועג און צוריקגעברענגט. I greatly appreciate it. So this number is 230, that's the first number of adults. לכאורה, לכאורה, ווען מ'רעדט וועגן מענטשן, לכאורה, could be much more. אזוי ווי ווען מ'זאגט 600,000 מענטשן פון כלל ישראל, איז חוץ פון אנשים וטף, איז חוץ פון נשים וטף, לכאורה מיינט מען חוץ פון פרויען און How do you קינדער. know 120 people, what's the 120 האט מען נאכנישט דערמאנט, מיר זעען די גמרא. די משנה האט געזאגט די מקור פון די 20, פון די 230. די 120 האט די משנה נאכנישט געזאגט, מיר זעען די גמרא. יא. די משנה האט געזאגט, עס איז אזא שיטה וואס האלט 120, אבער נישט But even 230, what means, what do you have to do that you should consider part of that group? די גרויסע בית דין סנהדרין גייט דיך דארפן געבן סמיכה. No, that people should be living in a town that it should be The called. guidelines? ווייס איך נאכנישט. I didn't learn that yet, I don't know. יעצט, דער ראדאמישלער רב פון בארא פארק, רב שלום יוסף האלפערן, פירט, זאגט, ער האט ליב צו זאגן אז די רעבעלעך געבן קידוש פרשת שלח. וואס עפעס פרשת שלח? ס'האט מען יעצט געלערנט פון די ווארט עדה לערנט מען ארויס די number וואס מען דארף האבן פון מנין איז 10. מען לערנט עס ארויס פון די מרגלים עד מתי לעדה הרעה הזאת. יעצט, באמת איז געווען 12 מרגלים, יהושע און כלב האבן נישט געזינדיגט. קומט אויס די עדה איז only 10. אויף דעם געבט מען א special שבח והודאה אז יהושע און כלב האבן נישט געזינדיגט, ווייל שטעל דיך פאר ווען מען וואלט יא געזינדיגט, וואלט מען געדארפט זוכן נאך צוויי, און קוים וואס מען געבט זיך א עצה צו טרעפן 10 מענטשן, imagine וויפיל שווער עס וואלט געווען צו טרעפן 12 מענטשן, ממילא געבט מען קידוש אויף דעם. רב שלום יוסף, דער אלטער משנה רב דערציילט אז אין ביי זיין בית מדרש, די טאטע'ס בית מדרש אין גאלדערס גרין, זיין טאטע גייסט רב חנא האלפרין, ער איז נפטר געווארן אפאר יאר צוריק, א גדול הדור, איז עס איז א מאדערענע שטאט, א מאדערענע בית מדרש בעיקר, מיט ישיבישע אידן, און it's known אלס רב חנא'ס שול, that's how it's known, געווען דארט אמאל, אבער יא, אזוי that's וואס איך געדענק אין כיתה ט' איז ער געווען אין קעמפ, איך בין געווען אין כיתה ט' איז ער געקומען צו קעמפ, פלעגט קומען, פלעגט קומען אפאר, געווען דארטן אפאר מאל, ס'האט מיר געגאנגען אין לעבן אז איך דארף האבן א picture, so האב איך געבעטן איינער זאל נעמען א קאר, איך בין געגאנגען פרעגן א שאלה, און איך האב אים געפרעגט וויפיל דארף מען דאווענען מ'זאל קענען זאגן, מ'טאר דאך נישט דרישת שלום פארן דאווענען טאר מען נישט, וואס דארף מען זאגן? so האט ער מיר געזאגט אז מ'זאגט עני תפילה, but די camera איז נאכנישט געווען גרייט, so מודה אני איז enough? ס'איז נאך אלץ נישט געווען גרייט, so אשר יצר איז גענוג? then די picture was fine, okay fine, געוואלדיג, with that I let him go, אבער איך האב א שיינע picture, I have a beautiful picture פון ר' חנן, איך שטיי און שמועס מיט אים, על כל פנים ס'אמאל אנגעקומען, זאגט ר' שלום יוסף דערציילט אז אז ס'איז אנגעקומען עפעס א חסידישע משולח קיין לאנדאן, געשאפן מזכה זיין אידן מיט מצוות, און פארן דאווענען האט ער געדארפט מאכן עפעס הכנות, ער איז געווארן א נצרך לבריאות הגוף, ער האט געדארפט מאכן הכנות, איז ער צוגעגאנגען צו איינער פון די ישיבישע אידן, ער פרעגט אים ווי קען מען גיין אויף הכנות? זאגט ער, you're a מחוצף, you should be saying ר' הכנות, you shouldn't say הכנות, על כל פנים, you gotta listen carefully to know the details. זאגט די גמרא ווייטער. okay, אנהייב פון די משנה האבן מיר געזאגט דיני ממונות בשלושה. right? דיני ממונות בשלושה. and that includes אלע דיני ממונות. דא גייט די גמרא פרעגן, if it includes everything, פארוואס רעכנט מען אויס פארשידענע משלים, detailed פרטים, גזילות און חבלות, isn't that included אין דיני ממונות? פרעגט די גמרא, אטו גזילות וחבלות לאו דיני ממונות נינהו? why were they זוכה for a special mention? אמר רבי אבהו, מה הן קתני? די משנה וויל אונז נישט לערנען אלס א משל פון דיני ממונות בשלושה. ער וויל מדייק זיין, ער וויל מסביר זיין די דיני ממונות וואס האבן מיר מסביר געווען, מה הן דיני ממונות, which type of דיני ממונות are we talking about, דווקא certain criterias גזילות וחבלות, אבל איך וויל מאכן א exception to the rule that's not included even though ס'איז דיני ממונות, אבל הודאות והלוואות, ווען דו מאנסט פון יענעם געלט פון די לווה, יענער לייקענט, און די מלווה ברענגט עדים אז ער האט זיך מודה געווען אין front פון אים, דאס הייסט הודאות, אדער ער ברענגט עדים אז ער האט actually געבארגט, דאס איז די הלוואות, לא איז נישט included אין די כלל פון די משנה, מ'וועט זען אין די גמרא וואסערע הלכות זענען אנדערש די הודאות און די הלוואות פון די דיני ממונות. זאגט די גמרא צריכא איך דארף האבן סיי דיני ממונות און סיי מען זאל אויסרעכענען גזילות און חבלות in order to eliminate צו זאגן אז ס'איז אנדערש די הלכות ביי הודאות און הלוואות. פארוואס? דאי תנא דיני ממונות ווען ס'וואלט נאר געשטאנען אז דיני ממונות איז בשלושה הוה אמינא וואלט איך געמיינט אפילו הודאות והלוואות זיי זענען אויך דיני ממונות that they're also included. תנא האט מען געשריבן גזילות וחבלות דווקא די סארט דיני ממונות are included אין דיני ממונות, ווייל ווען נישט דאס וואלט איך געמיינט אז הודאות און הלוואות איז אויך included וואלט איך נישט געדארפט מפרט זיין גזילות וחבלות. יעצט ואי תנא ווען ס'וואלט נאר געשטאנען גזילות וחבלות ולא קתני דיני ממונות, הוה אמינא וואלט איך געמיינט הוא הדין דאפילו הודאות והלוואות איז אויך אזוי ווי גזילות וחבלות. איי והאי דקתני גזילות וחבלות פארוואס האב איך ארויסגעשריבן דווקא גזילות וחבלות? משום דאיכא שלושה דכתיבי, די עיקר מקור ווי מען זעהט אז ס'פעלט אויס דריי דיינים ביי דיני ממונות, בגזילות וחבלות כתיבי שטייט לגבי גזילות וחבלות, פארדעם האט מען עס געשריבן. ווי זעה איך דאס? גזילות זעה איך אז ס'פעלט אויס דריי דיינים דכתיב שטייט אין פסוק ביי שומר חינם וואס טענה'ט אז ס'איז גע'גנב'עט געווארן פון אים די פקדון, שטייט אין ער קומט שווערן אין בית דין אז מ'האט עס גע'גנב'עט און אז ער האט נישט פושע געווען, שטייט אין פסוק אם לא ימצא הגנב ונקרב בעל הבית, ווער איז די בעל הבית? דער שומר, נישט די real בעל הבית, דער שומר גייט קומען, אל האלהים צו בית דין צו די דיינים, כדי צו שווערן, וואס גייט ער שווערן? אם לא שלח ידו במלאכת רעהו, ער האט נישט גע'גנב'עט, ער האט נישט פושע געווען, he is off the hook. זאגט די נעקסטע פסוק צוויי מאל די ווארט אלהים, צוויי עקסטרע מאל, לערן איך ארויס פון די דריי מאל אלהים, אז ס'מיינט אז תביעות פון גזילות גייט מען דארפן פסק'נען מיט דריי דיינים. ווייל אלהים איז referring to בית דין, ס'דארף זיין א בית דין פון דריי. חבלות לערן איך ארויס ס'דארף זיין דריי, ווייל מה לי חבל בגופו, מה לי חבל בממונו. physical damage versus monetary damage, there's no difference, האסט אים מזיק געווען, ממילא just like די monetary זאכן דארף זיין מיט דריי, אזוי אויך די physical damage דארף אויך זיין מיט דריי. so just like ביי גזילות פסק'נט מען עס אין front פון דריי דיינים, די זעלבע זאך חבלות דארף אויך זיין אין front פון דריי דיינים. קומט אויס ווען די תנא וואלט נאר געלערנט גזילות וחבלות מיט דריי אן מקדים זיין דיני ממונות וואלט איך געזאגט גזילות וחבלות includes אלע מיני דיני ממונות including הודאות והלוואות, און די משנה רעכנט עס אויס דווקא ווייל דאס איז די מקור אז ס'פעלט אויס דריי דיינים. מילא תנא האט ער געלערנט די צוויי פעלער סיי דיני ממונות סיי גזילות און חבלות, מה הן דיני ממונות, וואס זענען די דיני ממונות וואס די משנה רעדט וועגן? דווקא גזילות וחבלות, אבל הודאות והלוואות לא, א נאר include עס אין די דיני ממונות, ווייל ווען די ווען ער וואלט נישט די תנא וואלט נישט ממעט געווען הודאות און הלוואות וואלט ער נישט געדארפט שרייבן נאר דיני ממונות בשלושה אדער גזילות וחבלות בשלושה, און איך וואלט שוין מרבה געווען אלעס, כ'האב געשריבן ביידע, וויל איך ממעט זיין די הודאות און הלוואות. אלא מאי, לגבי וועלכע דין are they different, איך גיי נישט include ן די הודאות און הלוואות, אילימא דלא בעינן שלושה וועסטו וועלן זאגן אז פאר דעם דארף איך נישט האבן קיין דריי, נאר ס'איז גענוג אפילו איין דיין, ס'קען נישט זיין. ואמר רבי אבהו, רבי אבהו אליינס האט געזאגט, שניים שדנו דיני ממונות, צוויי דיינים וואס האבן גע'פסק'נט א דיני ממון, לדברי הכל אין ביניהם דין, it's as if nothing happened, און היות ער האט נישט מחלק געווען אז די סארט דיני ממונות איז אזוי און די אנדערע איז אנדערש, איז משמע אלע דיני ממונות האבן די הלכה, אפילו הודאות און הלוואות, אויב אזוי איז נישט מסתבר אז לויט רבי אבהו גייט די משנה נישט דארפן קיין דריי דיינים ביי הודאות און הלוואות, נאר וואס דען, אלא וואס דען האב איך ממעט געווען הודאות והלוואות, לא בעינן מומחין, מען דארף נישט האבן קיין מוסמך'דיגע דיינים, איש מפי איש עד משה רבינו, ס'איז גענוג רעגולער מענטשן, so און ס'דארף נישט זיין קיין סמיכה פון די בית דין הגדול, it's enough. גזירות וחבלות דארף האבן אבער דווקא דריי וואס זענען יא דיינים סמוכים, הודאות און הלוואות איז גענוג רעגולער, די גזירות און חבלות פעלט נישט אויס דווקא, גזירות וחבלות פעלט אויס דווקא דריי דיינים וואס האבן יא סמיכה. פרעגט די גמרא מאי קסבר, די תנא פון די משנה זאגט ס'דארף זיין דריי דיינים ביי הודאות און הלוואות, אבער ס'דארף נישט זיי זאלן זיין סמוכים, וואס איז די שיטה? אי קסבר עירוב פרשיות כתיב כאן, אויב ער האלט אז די פרשיות פון די תורה ואלה המשפטים וואס זענען אויסגעמישט, ס'דא פסוקים וואס שטייט ביי איין פרשה וואס שטייט וואס באלאנגט really ביי די נעקסטע פרשה, די פסוקים וואס שטייט ביי די פרשה שטייט ביי זיי אלהים, מ'רעדט וועגן די דיינים, וואס שטייט ביי גזירות און חבלות איז אויך שייך לגבי א מלווה וואס שטייט ווייטער אין פסוק אם כסף תלוה את עמי וגומר, אויב אזוי ליבעי נמי מומחין וואלטן די דיינים מומחין אויך געדארפט זיין ביי הודאות און הלוואות, ווייל ס'איז משמע אז די פסוקים גייען איינס אויפן צווייטן, די אלהים וואס מיינט די מוסמך'דיגע דיינים גייט ארויף אויף ביידע אפילו ביי דיני הלוואות. נאר ואי קסבר אויב דער תנא האלט אין עירוב פרשיות כתיב כאן, דארט ווי שטייט אלהים איז דווקא דארט ווי ס'שטייט ביי גזילות וחבלות, דאמאלס שלושה למה לי, פארוואס האט מען געדארפט ארויסשרייבן הודאות און הלוואות, פארוואס זאל מען דארפן האבן דריי דיינים? לכאורה די דין פון דריי דיינים לערן איך ארויס פון דעם וואס די תורה האט געשריבן דריי מאל די ווארט אלהים ביי די פרשה פון גזילה. נאר אויב די פסוקים פון די פסוקים זענען נישט שייך לגבי דיני הלוואה, ווער זאגט אז מען דארף האבן דריי דיינים? זאגט די גמרא לעולם קסבר באמת האלט די תנא עירוב פרשיות כתיב כאן, ממילא די מען דארף האבן דריי דיינים אפילו ביי הודאות און הלוואות. ובדין הוא דליבעי נמי מומחין really וואלטן די דיינים וואס זענען דן די זאכן געדארפט זיין certified דיינים, ווייל איך לערן ארויס פון די ווארט אלהים אפילו לגבי הודאות און הלוואות. והאי דלא בעינן מומחין די reason פארוואס מען דארף נישט האבן קיין מומחין ביי הודאות און הלוואות משום דרב חנינא. דאמר רב חנינא, רב חנינא האט געזאגט, דבר תורה, אחד דיני ממונות, ואחד דיני נפשות, מוז זיין בדרישה ובחקירה, מען דארף עס אריין גראבן צו מאכן זיכער מען ווייסט זיכער, מען איז מחיוב מן התורה דורש צו זיין, חוקר צו זיין, אויסצופרעגן די עדים צו מאכן זיכער זיי זאגן טאקע אמת. שנאמר ג' עמוד א', שנאמר שטייט אין פסוק, ומכה בהמה ישלמנה, ומכה אדם יומת, משפט אחד יהיה לכם צווישן דיני ממונות ומכה בהמה ישלמנה, און צווישן דיני נפשות ומכה אדם יומת, און היות די תורה גלייכט צו ממונות צו נפשות, און לגבי נפשות שטייט ביי די עיר הנידחת ודרשת וחקרת מען זאל אויספרעגן די עדים, לערן איך ארויס אז ביי דיני ממונות דארף מען אויך אריינגראבן און חוקר זיין צו מאכן זיכער אז די עדים זאגן טאקע אמת. ומה טעם אמרו דיני ממונות לא בעינן דרישה וחקירה, פארוואס האט מען געזאגט אז ביי דיני ממונות פעלט נישט אויס מען זאל חוקר זיין די עדים, ס'איז גענוג די עדים זאלן זאגן די main פרטים, די amount וויפיל מען האט געבארגט, ווען מען האט געבארגט, וועלכע יאר, פארוואס האט מען עס גרינגער געמאכט, כדי שלא תנעול דלת בפני לווין, you shouldn't make it too complicated, אויב מען גייט גיין according צו די original דין תורה, און מען גייט דארפן חוקר זיין אזעלכע סארט עדים ביי א loan, דרישה וחקירה גייען מענטשן נישט וועלן בארגן, וואט מה לי הצרה הזאת, איך דארף עס נישט האבן, מען דארף אריין קומען און חוקר זיין אין בית דין גייען זיי אפשר פארגעסן א פרט, ער גייט נישט געדענקען אלעס, גייען זיי פארלירן די געלט, זיי גייען נישט וועלן בארגן, האבן חזל געזאגט, let's cancel די דרישה וחקירה ווען ס'קומט צו הלוואות, און וועגן דעם האט מען מתקן געווען אז מען דארף נישט קיין בית דין פון מומחים ווען ס'קומט צו הלוואות, we want to make it as easy as possible, וואס איז אויך די זעלבע זאך אויב מען גייט אוועקשטעלן די חכמים גייען אוועקשטעלן אויף די דין תורה, מען גייט דארפן האבן דווקא דיינים מומחים, גייען מענטשן נישט וועלן קומען בארגן, מען גייט מורא האבן אז די לווה גייט לייקענען, מען גייט נישט טרעפן קיין דיינים מומחים וואס זאלן קענען דן זיין אין front פון זיי, מען גייט פארלירן די געלט, האבן חזל געזאגט you know what, הדיוטות are good for loans, we're fine with that. פרעגט די גמרא, אלא מעתה אויב אזוי ווי חזל האבן געגעבן אפילו פשוט'ע מענטשן קענען אויך פסק'נען ביי דיני הלוואות, טעו, אויב די הדיוטות האבן געמאכט א mistake, און by mistake זיי האבן גע'פסק'נט rightfully פאר one person שלא כדין, לא ישלמו, זאלן זיי נישט דארפן זיין responsible, היות זיי האבן געטון according to the code of the law, זיי האבן געטון וואס די חכמים האבן געהייסן, let's treat them like דיינים מומחים, דיינים מומחים וואס האבן געמאכט א mistake זענען פטור צו באצאלן. זאגט די גמרא אויב דו גייסט טאקע פטר'ן אזוי, איז כל שכן אתה נועל דלת בפני לווין, גייען מענטשן זיכער נישט וועלן ווערן involved מיט הלוואות, זיי גייען מורא האבן, קען זיין דער דיין וואס איז נישט קיין real experienced דיין איז gonna make a mistake, ער גייט פארלירן די געלט, און היות חזל האבן נישט געגעבן קיין רשות פאר די הדיוט אלץ לא תנעול דלת בפני לווין, איז זיכער נישט מסתבר אז זיי פטר'ן צו פון באצאלן וועגן די רשות, און ממילא גייסטו נאך מער סותר זיין די דלת בפני לווין. די דיין דארף יעצט באצאלן? יא, האבן די פסק'נס wrong. so ווער יעצט גייט קיינער נישט ניצן אלס א דיין אדער? correct, פארדעם האט מען עס גע try ט צו, we're trying to find a fine line, מען זאל נישט צומאכן און מענטשן זאלן וועלן בארגן. פרעגט די גמרא, אי הכי אויב אזוי אז אפילו ביי הודאות און הלוואות דארף מען אויך האבן דריי דיינים, אבער הדיוטות זענען אויכעט כשר, פארוואס האט רבי אבהו צוטיילט די צוויי פסוקים פון די משנה, דיני ממונות בשלושה, וגזילות וחבלות בשלושה, און פארוואס האט ער עס אריינגעלייגט די ביידע זאכן בענין אחד, אין גזילות און חבלות? ער וואלט געדארפט מסביר זיין אז תרתי קתני, ס'דא צוויי separate דינים, דיני ממונות, הודאות און הלוואות איז בשלושה הדיוטות. גזילות וחבלות, די רעגולער דיני ממונות איז בשלושה מומחים, צוטיילן צו צוויי separate דינים היות נאר ביי גזילות און חבלות איז גענוג דריי דיינים וואס דארף זיין מומחים, ביי די אנדערע דארף נישט זיין קיין מומחים. ועוד, נאך איז שווער, אויב די פאל פון גזילות און חבלות וויל נאר מסביר זיין וואס דיני ממונות מיינט, ס'איז נישט קיין separate הלכה, וואלט געדארפט שטיין, אויב אזוי שלושה שלושה למה לי, פארוואס דארף די תנא פון די משנה ארויסשרייבן צוויי מאל די ווארט שלושה, דיני ממונות בשלושה, און גזילות וחבלות בשלושה, האסט געקענט זאגן דיני ממונות which is גזילות וחבלות איז בשלושה. אלא אמר רבא זאגט רבא תרתי קתני, די תנא פון די משנה לערנט אין צוויי separate דינים. דיני ממונות which includes הודאות און הלוואות הודאות און הלוואות איז דריי פשוטע מענטשן. גזילות וחבלות דארף זיין שלושה מומחים, separate הלכה. חזל האבן ארויסגענומען די need ביי מומחים ביי הודאות און הלוואות משום דרבי חנינא, שלא תנעול דלת בפני לווין, האט מען עס גרינגער געמאכט אז ס'פעלט נישט אויס צו זיין מומחים. און היות די פסק, די הלכה פון גזילות און חבלות איז א separate הלכה, עס איז נישט קיין definition פון דיני ממונות, מילא האט מען עס צעטיילט אין צוויי אנדערע פעלער און ביי each פון זיי האט מען געשריבן די נומבער פון די דיינים וואס מען דארף האבן, on that note, welcome again to סנהדרין, have a wonderful evening and thank you for listening.